Selamat siang. Jemaat Kasih Kristus. Juga yang ada di online, Bapak Ibu Saudara sekalian, ibadah akan segera dimulai. Kita mau satukan hati kita untuk berdoa ya. Terima kasih Tuhan buat siang hari ini Tuhan, buat penyertaan dalam kehidupan kami masing-masing Tuhan. Kami boleh ada sebagaimana kami ada saat ini Tuhan. Kami masih boleh diberi kesempatan lagi untuk datang beribadah Tuhan. Urapi kami satu persatu Tuhan. Pimpin ibadah kami ini Tuhan. Dari awal pertengahan sampai akhirnya Tuhan. Biar Engkau yang beracara, biar Engkau yang ada di tengah-tengah kami Tuhan saat ini. Biar pujian penyembahan kami berkenan di hadirat-Mu Tuhan. Menyenangkan hati-Mu Tuhan. Menyenangkan hati-Mu, memberkati kami Tuhan, agar ada sukacita, damai sejahtera Tuhan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami percaya Tuhan, bila kami memuji, meninggikan nama-Mu Tuhan, biar Kau boleh disenangkan Tuhan. Tuhan layakkan kami Tuhan. Layakkan hidup kami Tuhan, karena kami percaya Tuhan bahwa Engkau terlalu baik dalam hidup kami. Engkau terlalu besar Tuhan. Kuasa kasih-Mu Tuhan yang sudah nyata dalam kehidupan kami. Anugerah-Mu Tuhan, anugerah-Mu sungguh besar buat kami. Dan karena itu Tuhan, layakkan hidup kami ini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Mungkin masih ada teman-teman yang masih dalam perjalanan Tuhan. Pimpin mereka Tuhan, agar mereka juga boleh merasakan damai sukacita yang daripada Engkau. Apapun beban persoalan kami Tuhan, kami percayakan ada di dalam tangan-Mu. Kami percaya Tuhan, Engkau terlalu besar dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Kami akan memuji, meninggikan nama-Mu. Dalam nama Bapa Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami sudah berdoa, kami sudah mengucap syukur. Haleluya. Amin. Saya minta jemaat bangkit berdiri. Tuhan baik, amin. Mari angkat tangan kita. Katakan, Tuhan baik, amin. Tuhan baik, Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Katakan dengan segenap hati kita, Tuhan baik, amin. Tuhan Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Siap puji Tuhan? Amin. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya. Nyanyi
Tuhan sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Kekal selamanya untuk orang yang mengharapkan itu. Amin.
Tuhan sebagaimana kami tahu saat ini. Dankzij uw genade, Heer, bestaan wij zoals we zijn. Dank u wel, Heer. Haleluya. Halleluja. Lord, I give my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I obey.
kehidupan kami dalam tangan kuasa-Mu. En wij dragen ons hele leven toe. Kami yakin dan percaya Engkau di tengah-tengah kami. Want wij zijn overtuigd dat u onder ons bent. Bahkan kami terlalu yakin Kau sudah menjamah setiap daripada En kami. we zijn heel erg overtuigd. Apapun beban kami Tuhan, Wat ook onze last is. biarlah melalui pujian penyembahan tadi Tuhan, Mogen het via de lofzang en de aanbidding Heer. Kami boleh selalu dikuatkan Tuhan. Altijd weer kracht Kami gegeven boleh worden. selalu Tuhan ingatkan Tuhan. En u ons altijd doet herinneren Heer. Tuhan yang muji, meninggikan, membesarkan nama-Mu Tuhan. Dat wij u alleen maar hoeven te loven en te prijzen. Engkau berkenan kepada kami. En wij zijn dan u wel Terima gevallen. kasih Tuhan. Dank u wel Heer. Kami sudah mengucap syukur Tuhan. We hebben al dank gezegd Heer. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. En al in de naam van onze Heer Jezus Christus. Amin. Amen. Silakan duduk. Mag ik gaan zitten? Sudah saatnya kita akan memberikan persembahan. Bapa yang di dalam surga, Vader in de hemel. kami mengucap syukur Tuhan. Wij zeggen dank Heer. Oh, tak habis-habisnya Tuhan. Selalu berkat-berkat-Mu Tuhan. En nog steeds genieten van al uw Oleh karena zegen. itu Tuhan, En daarom Heer. kami ingin mengembalikan Tuhan berkat-berkat yang sudah Kau berikan Tuhan. Willen we ook teruggeven Heer. De zegen Mungkin tidak banyak Tuhan, Misschien is het niet veel meer. karena Kau tahu setiap kebutuhan kami Tuhan. Want u weet wat we allemaal nodig hebben Heer. Tapi kami percaya Tuhan, Maar wij geloven Heer. biarkan kami memberi dengan hati yang penuh sukacita Tuhan. Mogen wij geven in Seberapa volle pun blijdschap Tuhan. Heer. Hoeveel het bedrag ook Kami is. percaya Tuhan, Wij geloven Heer. berkat-Mu Tuhan tak pernah putus-putusnya ada dalam hidup kami De zegen Tuhan. alleen maar blijven Berkat onderhouden. kesehatan, kekuatan itu pun berkat Tuhan. En ook kracht en gezondheid, dat zijn zegeningen. Terima kasih Tuhan, Dank u wel Heer. kami siap untuk memberi We Tuhan. zijn er klaar voor om te geven. Hanya di dalam nama Bapa, Alleen in de naam van de Tuhan dan Vader. Juru Selamat kami, En in de naam van onze yang selalu Heer. memberkati hidup kami. Die ons altijd zegent. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Silakan beri persembahan minggu lalu sebesar 260. Mau memberi lebih lagi? Als wij als familie, als broers en als zussen, om elkaar geven en open en eerlijk met elkaar omgaan, de vrede bewaren en exclusief leven. En mooiste geschenk wordt ons gegeven, de zegen van God en eindeloos leven. Hoe mooi en hoe heerlijk, als wij als familie, als broers en als zussen, om elkaar geven, in open en eerlijk, met elkaar omgaan, de vrede bewaren en inclusief leven. En het mooiste geschenk wordt ons gegeven, de zegen van God en eindeloos leven. En het mooiste geschenk wordt ons gegeven, de zegen van God en eindeloos leven. Het mooiste geschenk wordt ons gegeven, de zegen van God en eindeloos leven. Terima kasih untuk persembahan.
Haleluya, shalom. Shalom. Shalom, haleluya. Terima kasih. Nah, selamat datang bagi setiap saudara-saudara yang hadir saat ini, Hartelijk welkom, broeders en zusters die hier aanwezig zijn. khususnya di tempat ini. Met name op deze plaats. Dan juga selamat beribadah bagi saudara-saudara kita yang mengikuti ibadah kita melalui online. En ook hartelijk welkom, broeders en zusters die online deelnemen. Dan saya harap kita semua yang ada di sini maupun di rumah masing-masing En ik hoop dat iedereen die hier is en thuis dalam keadaan baik-baik, in goede toestand zijn, sehat-sehat, gezond, bersuka cita, verblijd. dan semangat di dalam Tuhan. En in de Heer. Amen. Saya akan berikan pengumuman. Dan zal ik de mededelingen geven. Rabu ini tanggal 18 Deze komende woensdag de 18e kita ada acara tengah minggu melalui Zoom meeting jam 7:30 malam. hebben wij onze doordeweekse dienst via Zoom meeting om 7:30 's avonds. Kalau hari Sabtu 21 September En dan 21 september kita ada Mahanaim Fellowship dan hebben we een Mannenheim Fellowship jam 12 siang om 12 uur 's middags di rumah Ibu Angki Walterbos. in het huis van zuster Ankie Walterbos. Alamatnya di Albransbach 3 Sukermin. Albransbach 303. Jam 12 siang. Om 12 uur 's middags. Bagi yang belum tahu bisa hubungi saya, nanti ketemu di Center West. En voor degene die haar adres niet Yang kennen, pakai kereta itu oh, maksudnya. en die met het openbaar vervoer gaan, die kunnen in Centrum West afspreken met Maribi. Jadi hari Minggu saya gembala, hari biasa Uber. Ja, op de zondag ben ik de herder. Wah, apa ya? Namanya melayan gitu. Amin. Amen. Ik doe dat ook. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Oke, minggu depan tanggal 22 September Volgende week, zondag 22 september, firman Tuhan akan dibawakan oleh Bruder Ariko. zal het woord gegeven worden door broeder Ariko. Dan sekali lagi saya ingin ingatkan kalian, En nogmaals wil ik jullie aan helpen herinneren. tanggal 6 Oktober Dat is 6 oktober. bulan depan ibadah kita tidak lagi di sini, Volgende maand, dan zullen wij niet meer hier gaan dienst houden. ya. Jadi masih ada 2 hari Minggu. Dus nog 2 zondagen. Setelah itu kita pindah ke Havenkerk dengan alamat OMB 116 di En Den dan zullen we Haag. gaan verhuizen naar de Havenkerk onder bij Den Haag. Saya harap kita ingat hari yang bersejarah kalau saya bilang karena pindah loh. Ik hoop dat jullie deze gedenkwaardige dag gaan herinneren, want we gaan verhuizen. Ini akan terus saya umumkan supaya tetap ingat. Dus blijf ik door mededelen zodat jullie blijven herinneren. Jangan sampai sudah diunggah berapa kali tetap akhirnya tanggal 6 datang ke sini lagi pas perjamuan. En dan niet dat jullie op de 6e hier naartoe komen en straks ook naar de avondmaal. Jadi tolong disebarkan, share kepada teman-teman, saudara-saudara atau famili lain. Dus geef het door aan jullie vrienden, familie enzovoort. Dan juga tolong diingat, saya mau ingatkan, En dan wil ik jullie ook helpen herinneren. tolong diingat, maksudnya juga bulan November tanggal 30 kita ada acara Cares Martrip. Dat op 30 november hebben wij onze kerstmarkt terug Ke Essen, naar Essen. ya. Jadi minggu lalu Inggar sudah sampaikan gimana persyaratannya. Vorige week heeft Inger al verteld wat de voorwaarden zijn. Dan kalau ada yang masih mau tanya-tanya silakan ke Inggar. En als jullie nog meer vragen hebben, ga gerust naar Inger toe. Biayanya itu 40 euro ditambah 10. Oppas is 40 euro plus 10. Ya, jadi 50 euro ya. Dus 50 euro. Iya, Ja, betul. laten we gaan bidden. Bapa dalam surga di dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan kami datang kembali menghadap hadirat yang kudus. Op dit moment komen wij voor uw heilig aangezicht, Heer. Dan kami mau datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. En wij willen in al onze nederigheid tot u komen, Heer. Kalau hari ini kami boleh bersekutu bersama-sama satu dengan lain. Dat vandaag mogen bij elkaar komen, Heer, om met elkaar een eredienst te houden. Bahkan kami tadi sudah memuji dan besarkan namamu melalui puji-pujian. En wij hebben net uw naam ook al verheerlijkt en verhoogd via de lofzang. Dan kami percaya Engkau hadir di tengah-tengah kami. En wij geloven ook, Heer, dat u onder ons bent, Heer. Dan saatnya Tuhan kami mau mendengarkan firman.
Dan op dit moment, Heer, gaan we naar uw woord luisteren. Kalau kami mau mendengar dan menerima firman-Mu ini Tuhan, En wanneer we zo meteen naar uw woord gaan horen en luisteren, Kau urapi hamba-Mu yang akan menyampaikan isi hati-Mu ini. dat u uw dienst echt zal van Heer, die de inhoud van uw hart doorgeeft. Dan beri roh kesatuan dengan penerjemah En geef ook dezelfde geest aan de di vertaalster dalam menyampaikan firman. in het doorgeven van het woord. Biarlah firman-Mu ini memberi jawaban bagi kami, Dan mogen uw woord antwoord geven op ons vraag. peneguhan, En bevestiging juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman-Mu ini. en ook ons kracht geven aan ieder die naar uw woord luistert en hoort. Di tempat ini maupun melalui online. Zij die hier zijn of online. Berkati kebaktian anak-anak sebentar ya Tuhan. En zegen ook zometeen de dienst van de kinderkerk hier. Engkau berkati siapapun yang mengajar anak-anak ini. En zegen de persoon wie het ook is die les geeft. Karena mereka mengajar dengan hati yang penuh dengan ketulusan. Want zij geven les met een volledig hart hier. Sehingga anak-anak ini akan bertumbuh dewasa, Zodat deze kinderen omgroeien tot volwassenen. mengenal siapa Tuhan mereka. En zij ook gaan leren kennen wie hun Heer is. Bahkan mereka akan melayani-Mu ya Tuhan. En zij gaan u zelfs ook dienen, Heer. Dalam nama-Mu Yesus, In de naam Heer Jezus. kami mau berdoa dan mengucap syukur. Willen wij danken en bidden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Di Sabato ini juga membuat ya Cornel ya. Haleluya. Baik. Nah, saudara yang kekasih dalam nama Yesus, Geliefde broeders en zusters in de Heer Jezus. setiap kita pasti tidak mau yang namanya terlambat. Niemand van ons wil niet te laat zijn. Dia terlambat kerja, Dus niet te laat op werk komen. apalagi terlambat naik kereta atau terlambat naik pesawat. En helemaal niet te laat zijn voor de trein of voor het vliegtuig. Kata terlambat ini Het wordt te laat. artinya melewati batas waktu yang sudah ditetapkan atau ditentukan. Wil eigenlijk zeggen, je bent over de bepaalde tijd of de tijd dat besloten is. Iya. Jadi kalau menjadi terlambat itu terkadang bisa menimbulkan banyak masalah. En als je eenmaal te laat bent, dan levert dat veel problemen op. Walaupun ada juga yang nggak fatal dampaknya, Misschien zijn de effecten niet zo fataal. karena masih bisa diperbaiki, Je kan het nog verbeteren. ya, atau diulang kembali atau memulai yang baru lah istilahnya Je gitu. kan het herhalen of opnieuw beginnen. Seperti kalau kita naik kereta terus terlambat atau naik pesawat terlambat gitu kan. Dus bijvoorbeeld als je met de trein wilt gaan of met het vliegtuig, maar je bent te laat. Maka kita bisa naik next yang berikutnya gitu istilahnya. Dan kan je de volgende trein nemen of de volgende vlucht. Jadi kalau kita, kereta udah jalan, ya tunggu kereta yang selanjutnya gitu kan. Dus Kalau als je ziet dat de trein al voorbij is, kan je wachten op de volgende. berarti masih bisa memulai lagi yang baru gitu kan. Dus dan kan je opnieuw beginnen. Tapi ada juga yang namanya keterlambatan yang bisa berakibat fatal Maar er is ook, als je te laat bent en het gevolg daarvan is fataal. dan tidak bisa diperbaiki lagi. En je kan het niet meer verbeteren. Walaupun penyesalan juga nggak ada gunanya. En ondanks dat je er spijt van hebt, heeft het geen zin. Dari hari ini kita mau belajar dan merenungkan En deze dagen willen wij leren en overdenken betapa pentingnya waktu yang Tuhan berikan kepada kita. hoe belangrijk het is, de tijd die de Heer ons geeft. Bahkan yang Tuhan percayakan kepada kita, tidak hanya berikan kepada kita, tapi Dia percayakan waktu ini En de Heer heeft het ons niet alleen maar gegeven, de tijd, maar ons ook de tijd toevertrouwd. untuk kita gunakan dengan baik. Zodat we goed daarmee omgaan. Mari kita buka sama-sama Alkitab kita Laten we onze Bijbel openen di dalam Injil Lukas pasal 16 uit Lucas 16. mulai dari ayat 19 Lucas 16 vers 19 sampai 31. tot 31. Ini cerita yang sudah tidak asing bagi kita, orang kaya dan Lazarus yang miskin. Dit verhaal is niet meer vreemd voor ons. Het gaat over de rijke man en de arme Lazarus. Iya. Kita baca bergantian ya Junia. Ja, is goed. We gaan het om en om lezen. Saya baca ayat 19, kamu baca ayat 20, begitu Ja, selanjutnya. en Pak Ricky gaat dus vers 19 lezen, 21 enzovoorts. Ada seorang kaya yang selalu berpakaian jubah ungu dan kain halus. Dan setiap hari ia bersukaria dalam kemewahan. En er was een bedelaar, Lazarus genaamd, vol zweren, nedergelegd bij zijn voorportaal, die verlangde, bij zijn voorportaal. Ja. Ayat 21, dan ingin menghilangkan laparnya dengan apa yang jatuh dari meja orang kaya itu.
Malahan anjing-anjing datang dan menjilat boroknya. Het geschiedde dat de arme stierf en door de engelen gedragen werd in Abrahams schoot. Orang kaya itu juga mati lalu dikubur. Dan sementara ia menderita sengsara di alam maut, ia memandang ke atas dan dari jauh dilihatnya Abraham dan Lazarus duduk di pangkuannya. En hij riep en zeide: Vader Abraham, heb medelijden met mij en zet Lazarus, zodat hij de top van zijn vinger in water dopen en mijn tong verkoelen, want ik lijd pijn in deze vlam. Tapi Abraham berkata, anak, ingatlah bahwa engkau telah menerima segala yang baik sewaktu hidupmu, sedangkan Lazarus segala yang buruk. Sekarang ia mendapat hiburan dan engkau sangat menderita. En bij dit alles, er is tussen ons en u een onoverkomelijke kloof, opdat zij die van hier tot u zouden willen gaan, dit niet zouden kunnen en zij vandaar niet aan onze kant zouden kunnen komen. Kata orang itu, kalau demikian aku minta kepadamu Bapa, supaya engkau menyuruh dia ke rumah ayahku. Want ik heb 5 broeders, laat hij hen dan rustig waarschuwen, dat ook zij niet in deze plaats der pijniging komen. Tapi kata Abraham, ada pada mereka kesaksian Musa dan para nabi. Baiklah mereka mendengarkan kesaksian itu. Doch hij zeide: Nee, vader Abraham, maar indien iemand van de doden tot hen komt, zullen zij zich bekeren. Dengar baik-baik kata Abraham kepadanya. Jika mereka tidak mendengarkan kesaksian Musa dan para nabi, mereka tidak juga akan mau diyakinkan, sekalipun oleh seorang yang bangkit dari antara orang mati. Kita tahu, Wij weten, meski kadang kita terasa berjalan saat ini cukup lama, bertahun-tahun, wij weten ondanks dat wij tot nu toe al lang, jaren wandelen. tapi apakah kita sadar dan tahu bahwa kehidupan kita ini sungguhnya sangat singkat? Maar beseffen we ons wel dat eigenlijk ons leven heel kort is. Kita nggak tahu kapan Tuhan panggil kita. Wij weten niet wanneer de Heer ons roept. Kemarin saya dengar di siaran berita, Gisteren hoorde ik op het nieuws ada seorang balerina yang cukup terkenal. dat er een bekende ballerina is. Dia meninggal, kemarin itu tidak diketahui orsaknya apa, dalam umur 29 tahun. Ze kwam te overlijden op jonge leeftijd, 29 jaar, oorzaak weten we niet. Jadi kita tidak tahu, memang kita sudah berjalan cukup lama perjalanan ini. Dus wij weten het niet, wij leven eigenlijk best wel lang. Ya toh, mertua saya sudah 92 Mam ya, 92. Mijn schoonmoeder is al 92 jaar oud. Nanti November ini akan Oktober 93. In oktober wordt ze 93 jaar. Dirayain Mam ya, Gaat het vieren? yang jemaat aja yang diundang, yang lain nggak usah diundang jemaat. Alleen de gemeenteleden uitnodigen, niemand anders. Jadi ada yang bisa mencapai, bahkan pelayanan kita kemarin itu dengan seseorang ibu yang 99 tahun. En dus ik had ook gisteren een bediening. Mevrouw heb ik gediend die 99 jaar Wah, oud is. kayaknya bisa mencapai umur segitu, kayaknya luar biasa. Tapi kita harus sadar bahwa itu pun kehidupan sangat singkat buat kita. Dus misschien denken wij van wauw, buitengewoon. Maar we moeten ons wel beseffen, dus ons leven is best wel kort. Ya, karena kita tidak akan hidup selama-lamanya, maaf bicara. Want wij leven niet voor altijd, sorry dat ik het zeg. Apalagi kalau dibandingkan dengan yang namanya eeuwigheid, kekekalan. En met name als je het gaat vergelijken met wat eeuwigheid heet. Itu lebih panjang lagi daripada kehidupan yang sekarang kita tempuh saat ini. En eeuwigheid duurt nog langer dan het leven dat we Bahkan nu kalau leven. namanya eeuwigheid, nggak ada ujungnya, nggak ada ujung waktunya, nggak ada. Want als je het hebt over de eeuwigheid, dan heb je geen eindpunt. Karena itu pergunakanlah waktu yang ada untuk memuliakan nama Tuhan. Dus daarom gebruik de tijd om de Heer te prijzen en te loven. Jangan buang-buang waktu lagi ya. Dus vergooi je tijd niet meer, Sebab waktu kita itu terbatas, waktu kita itu singkat. want onze tijd is beperkt, onze tijd is kort. Dan jangan sampai akhirnya menyesal seperti orang kaya tadi yang terlambat. En ga geen spijt krijgen zoals die rijke man net. Ja, voor hem was het te laat. Terlambat apanya nih? Waarin was hij te laat? Terlambat dalam hal apa?
Waarin was hij te laat? Nah, hari ini saya ingin bagikan beberapa hal. En vandaag wil ik met jullie een paar dingen delen. Terlambat dalam hal apa? Waarin was hij te laat? Yang pertama, Allereerst terlambat beribadah dan melayani. Allereerst te laat in naar de samenkomst te gaan, eredienst te houden en te dienen. Beribadah ini bukan hanya karena datang ke gereja. En eredienst houden wil niet alleen maar zeggen naar de kerk gaan, dat niet. Setiap langkah hidup kita itu juga satu ibadah. Maar elke stap in ons leven is ook een eredienst. Dengan kata lain, Met andere woorden, hidup kita ini adalah ibadah. met andere woorden, ons leven is eigenlijk een eredienst. Nah, dalam namanya ibadah artinya kita memuliakan Tuhan. En als je Ja, een kan? eredienst hebt, heb je ook de tijd dat je de Heer looft en Kan prijst. sebagai anak-anak Tuhan, hidup ini adalah ibadah, ya kita harus memuliakan nama Tuhan. Amin. Want kinderen van God, ons leven is een eredienst, dus moeten we ook de Heer loven en Tapi prijzen. kita harus pertanyakan kemudian nanti kita lihat apakah hidup kita ini yang dalam bentuk ibadah memuliakan nama Tuhan atau memuliakan diri kita atau memuliakan titik-titik. Maar we gaan dadelijk kijken, ons leven dat dienstig is. Nou, is dat de eer en glorie van de Heer of van onszelf of van iets anders? Titik-titik saya bilang apakah kita tanpa sadar mungkin kita tahu memuliakan si iblis. Bisa. Dus zonder dat je het weet, kunnen we best wel met ons leven de duivel eerbieden. Tadi kita baca orang kaya ini sangat kaya. We hebben net gelezen, deze rijke man was heel erg rijk. Ia selalu pakai jubah ungu dan kain halus. Dus hij had altijd een paarse kleed en een fijn linnen. Iya, itu artinya lambang kehormatan, lambang kekayaan. Want dat is het symbool van rijkdom en van status. Biasanya kalau orang kaya maunya kan dihormati, itu nggak salah memang dia kaya tuh. En meestal een rijke persoon, die wil graag dat de mensen eerbied geven aan hem. Tapi dikatakan situ serta setiap hari bersukaria dalam kemewahannya. En hier staat ook dat elke dag was hij verblijd vanwege zijn rijkdom. Artinya setiap hari atau sering dia pesta pora. Dus met andere woorden, vaak of bijna elke dag Dengan had kata hij lain, buitensporige feesten. dengan kata lain, Met andere woorden, nggak ada waktu untuk beribadah, hij had geen tijd om eredienst te houden met de Heer. apalagi pelayanan. En laat staan dienen. Ia menghabiskan waktu dengan gaya hidup yang berpusat pada dirinya sendiri. Dus hij maakte zijn tijd eigenlijk op alleen maar hemzelf centraal te zetten. Pokoknya asal aneh senang, saya senang. Met andere woorden, zolang ik het zelf maar leuk vind Yang en fijn lainnya heb. mau susah sebodoh teuing istilahnya. Of anderen het moeilijk hebben, kan me niks schelen. Dia bersukaria dalam kemewahannya, punya banyak uang. Biasanya kalau banyak uang bisa melakukan apa saja, beli apa saja, ya toh biasanya. Dus hij was verblijd in zijn rijkdom en omdat hij zo rijk was, kon hij alles kopen wat hij wilde. Jadi nggak ada waktu untuk ibadah. Dus hij had geen tijd om eredienst te houden. 1 Timotius 4 ayat 8 katakan, 1 Timotheus 4 vers 8. latihan badani terbatas gunanya, tetapi ibadah itu berguna dalam segala hal. 1 Timotius 4 8. Ja. Bahkan dibilang karena mengandung janji baik untuk hidup ini maupun untuk hidup yang akan datang. Haleluya. 1 Timotheus Ya, 4 dan 8. Kita boleh melatih badan kita, ya, supaya bagaimana supaya tetap kuat, sehat, six pack, one pack, berpack-pack gitu, soalnya. Dus 1 Timotheus 4 vers 8. Kalau saya kan one pack nih, saya. Hier hij Johan ada was 2 pack kayaknya. Oké, 1 Timotheus 4 vers 8. Want de oefening van het lichaam is van weinig nut. Doch de godsvrucht is nuttig tot alles, daar zij een belofte inhoudt van leven in hebben en toekomst. Latihan badan ini terbatas. Memang nggak apa-apa kita melatih, kita ke gym dan lain sebagainya, ya. Tapi terbatas. Want hier staat ook oefening van het lichaam is van weinig nut in het Nederlands, weinig nut in het Indonesisch is beperkt. Iya, saya belum pernah dengar ada orang yang masuk gym tuh 24 jam di situ terus. Belum pernah saya. Het is goed als je naar de gym gaat, naar de sportschool gaat, maar ik heb nog nooit iemand horen zeggen dat hij 24 uur latihan. Kalau didengar latihan, bukan yang kerja. Ini dia latihan, dia gym 24 jam.
Dus ik heb nog nooit iemand gehoord die 24 uur lang in de sportschool aan het oefenen is. Dan bahkan kalau saya bilang yang kerja di situ nggak mungkin sampai jam 2 pagi dia ada di situ, nggak mungkin. En ik denk Pasti pulang. En ik denk ook als je daar werkt, in die sportschool, dat je ook naar huis gaat. Dat je niet daar Kalau saya 24 dengar uur lang bent. kesaksian Pak Johan itu sebelum kerja dia naik sepeda tuh ya, dia nge-gym dulu, terus mandi baru kerja. En ik hoorde ook van Pak Johan uit zijn getuigenis, dat hij voordat hij naar het werk gaat, gaat hij eerst naar de sportschool toe en dan douchen en dan pas naar zijn Nggak werk. salah, nggak Is niet salah, verkeerd. memang bagus. Is niet verkeerd, is Tapi inderdaad tadi heel goed. Alkitab bilang terbatas, waktunya cuma berapa? Paling 1-2 jam gitu, ya kan? Maar ja, in de Bijbel staat hier in het Nederlands is van weinig nut, maar in het Indonesisch staat ja, is beperkt. Jadi klop, tetapi dibilang ibadah, tapi ibadah itu berguna dalam segala hal karena mengandung janji baik untuk hidup ini, untuk hidup yang akan datang juga. Doch de godsvrucht is nuttig tot alles, daar zij een belofte inhoudt van leven in heden en toekomst. Dan karena orang kaya itu tidak beribadah, maka dia tidak bisa menikmati janji-janji Tuhan. En omdat deze rijke man geen eredienst hield, ja, kon hij eigenlijk niet genieten van de belofte van God. Itu sebabnya kalau kita datang beribadah, ibadahlah dengan sungguh-sungguh selalu. Dus daarom als we komen naar de eredienst, ga dan serieus de eredienst houden. Serieus. Kalau diminta untuk memuji Tuhan, kita memuji Tuhan. Dus als er gevraagd wordt, loof de Heer, loof de Heer. Saya minggu lalu dengar gitu ya, Ray bilang katanya jangan kalau waktu puji-pujian jangan ada yang mondar-mandir. Vorige week hoorde ik Ray zeggen, als de zangdienst begonnen is, ga niet heen en weer Saya komen. setuju, Daar ben ik het mee eens. tapi saya minta izin, saya bilang gitu. Maar ik heb wel toestemming gevraagd, zei ik. Karena saya harus ada waktu program untuk ini ya, harus makan siang harus, kalau enggak waktu itu saya sempat jatuh lagi kan. Want ik moet echt tussen de middag, of in de middag tussendoor iets eten, anders val ik weer flauw. Daripada nanti udah puji-pujian saya keluar masuk lagi, kalau nggak mengganggu juga, harus konsekuen. En ik moet ook consequent zijn in plaats van ik heen en weer ga tijdens de zangdienst. Jadi lebih baik saya duduk di belakang dulu, waktunya makan saya makan dulu, baru saya masuk ke sini. Jadi jangan dilihat nanti kok Pak Riki terlambat ya datang. Dus als Karena ik, saya lagi nongkrong di belakang. dus voortaan ga ik eerst achter zitten en als het mijn etenstijd is, ga ik eten en dan pas kom ik naar binnen. Jadi kalau beribadah, datanglah dengan sungguh-sungguh. Dus als je eredienst houdt, ja, ga serieus die doen. Karena ibadah bukan rutinitas Want eredienst houden is niet een routine. atau kepura-puraan, artinya pura-pura ibadah, hanya apa namanya ya, hanya ya sekedarnya aja gitu loh, pokoknya udah nongolin muka, datang di gereja, cukup sampai sini. En het is ook niet ja, om alleen maar je gezicht te laten zien en dat is alles. Kita harus menikmati ibadah itu karena kita harus lihat ibadah itu sebagai kekuatan. Want we moeten echt genieten van de eredienst, want de eredienst geeft ons ook kracht. Makanya ya jangan terlambat untuk kita beribadah maupun melayani. Dus niet te laat komen voor de eredienst en te dienen. Tapi bukan berarti terlambat untuk datang ke ibadah. Wil niet zeggen te laat komen voor de eredienst. Tapi kalau saya bilang gini, oh kalau gitu boleh telat, jangan. Nee, mag niet te laat komen. Tapi maksud yang dibilang terlambat datang ibadah ini, Maar wat bedoeld wordt met te laat komen naar de eredienst, karena ada saatnya want er is een moment, kita nggak ada lagi kesempatan atau waktu untuk beribadah. want er komt een moment waarop wij geen tijd meer hebben om eredienst te houden. Selagi masih ada kesempatan, Dus zolang er nog kansen zijn, tadi saya sudah katakan pergunakan waktu itu, net heb ik al gezegd, gebruik de tijd goed, ambil kesempatan. gebruik die gelegenheid. Bukan hanya datang ibadah di gereja ini, tadi saudara, hidup kita juga satu ibadah. Gunakan hidup kita ini atau tubuh kita ini untuk memuliakan nama Tuhan. En ik heb net al gezegd, erediensthouders niet alleen maar hier zitten, maar ons leven is ook een eredienst, een vorm van eredienst. Dus die, ja, gebruik dat goed, de eer en glorie van Jangan de hanya Heer. kita memuliakan diri kita sendiri atau bahkan ya tadi saya sudah bilang si iblis yang dimuliakan. Oh gimana saya muliakan iblis ya kalau engkau lebih memilih dunia daripada Tuhan, hati-hati. Dus niet ja, de eer en glorie van jezelf of van de duivel. Hoe dan nou als je meer ja, deze wereld dient, dan ja, dien je eigenlijk de duivel. Kita harus ingat dan harus tahu En wij moeten weten en altijd ons herinneren. kalau kita beribadah itu
Dat wanneer wij eredienst ataupun houden, kita sedang melayani Tuhan, of we zijn de Heer aan het dienen, itu bukan sekedar hanya membalas kebaikan Tuhan. dat is niet alleen maar om de goedheid van de Heer te vergelden, Terus itu menunjukkan ucapan syukur kita kepada Tuhan. maar dat is ook een teken dat wij dankbaar zijn voor de Heer. Kita nggak membalas kebaikan Tuhan, karena kita nggak bisa balas kebaikan Want Tuhan. wij kunnen eigenlijk niet teruggeven of vergelden de goedheid van de Heer. At least kita harus bisa mengucap syukur. Maar we kunnen tenminste wel dank zeggen. Walaupun kita kadang udah terjepit, sudah kefefet istilahnya. Ondanks dat wij misschien echt al in een grote benauwdheid zitten. Ya, kefefet itu lebih daripada kepepet, kalian tahu kan. Udah nggak tahu bagaimana lah. Dus echt dat je niet meer weet wat je moet doen. Waktu kita beribadah, kita melayani, Dus op het moment dat we eredienst houden, de Heer dienen, kita itu berarti kita sedang mengucap syukur pada Tuhan. dan zeggen we eigenlijk al dank voor de Heer. Makanya banyak orang bilang orang Kristen itu orang-orang gila semua. En daarom zeggen heel veel mensen, ja, die christenen, dat zijn allemaal gekke mensen. Udah susah, udah sulit, tapi dia masih tetap bersyukur, masih tetap tersenyum. Ondanks dat ze het moeilijk hebben, zwaar hebben, blijven ze toch glimlachen en dank zeggen. Maaf ya. Tadi yang bilang amin mau dibilang gila berarti ya. Dus als je net amen hebt gezegd, vind je niet erg als je gek wordt Ya, genoemd. tadi Nee. dia bilang amin kan, berarti kita dibilang gila. Als je amen zegt, ben je gek eigenlijk of vind je Lu niet erg? bilang amin lagi, kenapa kita tergila-gila dengan Yesus? Nee, maar zeg maar gerust weer amen omdat Bukan we gek gila zijn karena van gila Jezus. yang miring-miring, bukan. En niet vanwege, ja, omdat het hier niet goed zit in je hoofd. Orang bisa menilai kita begitu, yang penting kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Lihat tuh, walaupun banyak kan daripada mereka udah nggak tahu bagaimana mau bikin apa begitu ada masalah. Dus maakt niet uit hoe mensen ons bestempelen, maar wij moeten in ieder geval dank zeggen aan de Heer. Ya, kalau mereka nggak mengucap syukur kepada Tuhan, begitu ada masalah, akhirnya apa? Larinya ke, ya sekalian tahulah, paling ujung-ujungnya bygone gitu kan. Want als zij zeg maar niet dank zeggen, de mensen die het moeilijk hebben en ze zeggen niet dank, waar eindigen ze? Nou, eigenlijk eindigen ze met bye bye. Ya, apa terusin lagi dong? Bygone, bye bye and Bye gone, bye and and gone, bye and gone, Bye bye. bye and gone. See you later, alligator. Yes. Yang sayangnya begitu bye and gone, mending lagi dia masuk surga. Ya ampun. Dus ja, als hij de hemel ingaat, is het oké. Ingat. Maar goed. Tadi dibilang sini, masuk dalam api itu nggak ada ujungnya, nggak ada kapan, itu kekal. Maar hier stond ook, hebben we gelezen, hij was in het vuur en dat is voor eeuwig, geen einde aan. Jadi Alkitab nggak pernah salah kalau dia kata mengucap syukurlah dalam segala hal. Dus de Bijbel heeft het echt niet verkeerd als in de Bijbel staat, zeg dank te alle tijden. Bilang sebelah kiri kanan kita dengerin tuh. Luister. Mengucap. Nanti kau ngomong sama tembok ya. Ya, ngomong sama sebelah kamu ya kalau sama tembok. Kan agak gila kan? Kan agak gila. Tapi bayangin. Waduh, repot. Yuyun yang bilang ke saya tadi. Ini kita bercanda. Tolong ya dipotong ya nanti di-cut ya, jangan ntar dipikir bener ya. Nggak bercanda kok. Ya habis kamu juga tindakan begitu dengerin sama tembok, ngomongnya sama tembok. Ya kan orang. Hah? Nah, bener kan? Makanya jangan bilang gila dong. Yang kedua, nah, Tweede punt. tadi yang terlambat apa? Pertama? Wat was het gevolg als je te laat bent? Yes, wah baru inget nih karena baru 1. Ini masih ada 9 lagi kalau nggak salah. Dus de punt, niet te laat in de eredienst houden en dienen. Yang kedua, terlambat berseru. Tweede punt is te laat waarin? In het Berseru. uitschreeuwen. Berseru kepada Tuhan adalah hal yang benar. Want uitschreeuwen naar de Heer is juist iets goeds. Saat kita berseru pada Tuhan berarti kita sedang mempercayakan hidup kita pada Tuhan. Want op het moment dat we tot de Heer uitschreeuwen, vertrouwen we ons leven eigenlijk toe aan de Heer. Kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan. Wij vertrouwen ons leven toe aan de Heer. Saat kita berseru kepada Tuhan itu, En op het moment dat we uitschreeuwen tot de Heer, tapi kita juga mengakui keterbatasan kita. geven we eigenlijk ook toe dat wij beperkt zijn. Kita nggak sempurna, makanya kita berseru pada Tuhan. We Tuhan zijn niet tolong. perfect, daarom schreeuwen we uit tot de Heer, Heer help. Ingat ceritanya Bartimius yang buta.
Gedenk het verhaal van Bartimaeus die blind was. Dalam Markus 10 ayat 47-48 dia berseru Uit kepada Tuhan. Markus 10 vers 47-48. Dia berseru Schreeuwde het uit naar de Heer. karena dia mengandalkan Tuhan, dia percaya kepada Tuhan. Want hij bouwde alleen maar op de Heer, vertrouwde alleen maar in de Heer. Ya, saya senang kata-kata Rasul, vertrouwen, niet alleen geloven, maar vertrouwen. Dia mempercayakan hidupnya pada Tuhan. Pasti Tuhan akan lakukan sesuatu. En hij vertrouwde ook zijn leven toe aan de Heer. Hij was overtuigd, de Heer gaat hem zeker helpen. Gina, tolong buka Mazmur 91 ayat 15. In Psalmen 91. Soal Bartimaeus kita udah tahu ceritanya kan? Dus Bartimaeus kent Mazmur. het verhaal. 91 Psalmen 91 ayat 15. vers 15. Markus. Minggu depan kamu beri di sini Markus, dia tahu. Tuh, bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Oh, haleluya. Roept hij mij aan, ik zal hem antwoorden. Ik zal in de benauwdheid bij hem zijn. Ik zal hem uitredden en tot ere brengen. Ayat ini sterk benar. Deze vers is erg krachtig. Punya power. Hier zit power in. Bila ia berseru, ianya kita ganti nama kita. Dus roept hij, dus hij kunt u veranderen in uw naam. Bila Ricky berseru kepada Tuhan, Dus roept Yuyun de Heer aan, Tuhan akan menjawab. dan zal de Heer antwoorden. Satu. Kedua, Tuhan akan menyertai Ricky dalam kesesakannya. Tuh. En ik zal in de benauwdheid bij Yuyun zijn. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Oh, haleluya. En ik zal haar uitredden en tot ere brengen. Saya sudah dijawab Tuhan aja, sudah senang. Als de Heer mij antwoordt, ben ik al blij. Ditambah lagi, disertai waktu lagi ada masalah, senang banget. En nog blijer als tijdens problemen de Heer mij nabij is. Bahkan ada orang mau mencelakakan kita, jadi diluputkan sama Tuhan. En als mensen ons kwaad willen doen, ja, wordt die dan voorkomen door de Heer. Hei, sadar nggak waktu kita bawa mobil, waktu kita jalan, bisa aja maut sedang mengintai. Dus bent u zich van bewust, tijdens een autorijden bijvoorbeeld, kan de dood ons loeren. Maha bicara, Pak, ini ada kesan Pak Tarto. Dokter dia bilang, Pak, bulan Juli akhirnya ya, diluputkan Tuhan. Ini September. Dus kijk naar de levende getuigenis van de Paterto. De dokter hadden gezegd tot juli. Nou, Ini yang hij saya loopt paling op. senang, Dus dit is, dimuliakan. en dit is waar ik blij mee ben, tot ere brengen. Ditolong aja kita udah senang, apalagi Tuhan yang memuliakan kita. Nou, als de Heer ons helpt, zijn we al blij. Laat staan als de Heer ons ere brengt. Kita selama ini bilang kita memuliakan Tuhan, tapi Tuhan bisa memuliakan kita juga. Dus tot nu toe zeggen we altijd, verheerlijk de Heer, maar de Heer kan Kok ons bisa? ook ere brengen. Kok bisa? Ya lihat aja cerita Ayub. Dia bilang sama malaikat-malaikat, adakah kau melihat hambaku Ayub yang saleh? Tuhan dimuliakan Tuhan. Want kijk maar naar het verhaal van Job. De Heer heeft gezegd tegen zijn engelen, heb jij gezien mijn dienstknecht die vroom is, Job? Dasar si Iib ini punya sifat iri ya, cemburu. En omdat de duivel eenmaal jaloers is, Ya jelas aja mau kasih semuanya, coba diambil. natuurlijk, omdat hij alles heeft, maar haal alles eens weg van hem. Apa yang kau berikan, apa yang kau berikan, coba diambil. Dus alles wat jij, of wat u gegeven heeft, neem dat allemaal af. Cara Tuhan memuliakan Ayub. En kijk hoe de manier van de Heer is om Job ere te brengen. Engkau boleh ambil hartanya, tapi jangan ambil nyawanya. Dus je mag al zijn rijkdom wegnemen, maar niet zijn ziel. Dengan kata lain, do not touch his soul. Dus met andere woorden, raak zijn ziel niet aan. Luar biasa, dan Ayub tahu bahwa Tuhan bela dia. Dus bijt er gewoon en Job wist dat God hem verdedigde. Makanya dia nggak pernah mengeluh. En daarom klaagde hij nooit. Sudah sampai hartanya bis habis banget. Dat zelfs zijn rijkdom helemaal op en op was. Anak-anaknya mati. En zijn kinderen dood. Istrinya mengutuk dia. Zijn vrouw heeft hem vervloekt. Tapi dari mulutnya tidak keluar kata-kata yang memaki, ngeluh, menyalahkan Tuhan. Enggak menyalahkan orang lain, tidak. Maar uit zijn mond kwam geen woorden die God lasterde en geen geklaag. Kalian kalau disuruh pilih, mau diberkati Tuhan atau dimuliakan Tuhan? Als jullie mogen kiezen, willen jullie
Disuruh pilih kok dua-duanya. Serahkan deh. Moet kiezen. Salah satu aja pilih. Als jullie moeten kiezen, één kiezen, willen jullie liever dat God jullie zegent of God jullie ere brengt? Dimuliakan. Saya juga milihnya itu. Ik kies ook voor in ere brengen. Karena apa? Setelah mengalami masalah banyak, sampai borok, kena penyakit, akhirnya Tuhan muliakan apa? Bukan Tuhan berkati, Tuhan muliakan 2 kali lipat dia dapat hartanya. En toen uiteindelijk Job na alle zwaarheden weer hersteld was door de Heer, werd hij in ere gebracht en zelfs in Hanya apa Tuhan bilang, wah dia diberkati 2 kali lipat. Buat saya, kita dimuliakan. En anderen zeggen, ja, hij werd in meervoud of verdubbeld gezegend, maar voor mij is het mee in ere Kalau kita brengen. diberkati 2 kali lipat, kalau kita dimuliakan ditambah lagi 2 kali lipat. Dus als wij verdubbeld gezegend zijn, worden we ook dubbel in ere Kan gebracht. ada 30 kali, 60 kali, sama 100 kali. Nah, itu Want hij dia. is toch 30 maal, 60 maal en 100 maal. Haleluya. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Perbedaan antara orang kaya tadi dengan Bartimius yang buta. Dus het verschil tussen die rijke man en de blinde Bartimaeus. Mereka sama-sama berseru. Zij beiden schreeuwden uit tot de Heer. Sama-sama berseru. Bedanya, En ze schreeuwden het allemaal uit tot de Heer. Maar het verschil is, Bartimius berseru saat dia masih hidup. Bartimaeus riep de Heer of schreeuwde tot de Heer toen hij nog levend Sedangkan was. si orang kaya, dia berseru saat dia udah mati. Maar die rijke man, die riep pas de Heer of schreeuwde eigenlijk pas tot de Heer toen hij al dood was. Tolong taruh. Setiap kali ini dari air minum, dia berseru minta tolong. Dia sudah haus. Dus hij Ini schreeuwde, bahasa saya sehari-hari. dus in mijn dagelijkse taal, hij schreeuwde uit van, joh, geef me een druppeltje water, want ik heb echt dorst. Dengan kata lain, Met andere woorden, dengar baik-baik. luister goed, Kalau kita sudah meninggal dunia, als wij al overleden zijn, apa gunanya lagi kita berseru pada Tuhan? als we overleden zijn, wat voor nut heeft het als we tot de Heer schreeuwen? Orang kaya terlambat untuk berseru pada Tuhan. De rijke man was te laat om de Heer aan te roepen of te schreeuwen. Banyak kesempatan untuk kita berseru selama kita masih hidup ini. En er zijn genoeg kansen voor ons als wij nog leven om tot de Heer te roepen. Gunakan kesempatannya. Gebruik die kans. Dan sesuai tadi kita baca, Tuhan pasti jawab kok seruan kita. En zoals we net hebben gelezen, de Heer antwoordt ons zeker als wij tot hem aanroepen. Dan Tuhan melihat orang-orang yang mau berseru kepadanya selama masih hidup. En de Heer kijkt naar de mensen die tot hem willen schreeuwen, die nog levend zijn. Kalau sudah mati, terlambat sudah. Want als je eenmaal dood bent, is het Seruannya gewoon te kita laat. terlambat. Kita nggak bisa berseru apa-apa lagi. Dan kunnen we echt niet meer schreeuwen. Bahkan sampai Abraham bilang apa, biarpun Musa atau ada orang mati yang bangkit pun, En telat tuh. En Abraham heeft zelfs ook gezegd, joh, zelfs in de tijd van Mozes, als je eenmaal dood bent, het is pas te laat. Yang ketiga, Een derde punt, terlambat untuk berbuat baik. te laat in het goed doen of goede dingen doen. Dengarkan, sebenarnya orang kaya ini nggak jahat loh. Dus luister goed, deze rijke man was eigenlijk geen vrede man of zo. Tidak jahat dia, Dus hij was niet gemeen of vreed. tapi sayangnya juga dia tidak berbuat baik juga. Maar jammer genoeg, hij deed ook geen goede daden. Buktinya pengemis atau Lazarus ini yang berbaring dekat pintu rumahnya dalam keadaan lapar, dia tidak beri makan. Dus bewijs was die arme Lazarus die echt ook stervenshonger had. Ja, hij heeft zelfs niet aan Lazarus iets te eten gegeven. Padahal dikatakan Alkitab dan dia setiap hari dia bersukaria dalam kemewahannya. Terwijl nogmaals in de Bijbel staat, elke dag had hij plezier en genoot hij van zijn rijkdom. Mungkin keangkuhan menjadi gaya hidupnya. Misschien was hoogmoed het stijl van leven geweest van Karena hem. merasa kaya, Omdat hij voelde, ik ben rijk. sehingga sifat-sifat itu bisa menutupi perasaannya sehingga dia tidak mau menolong orang lain yang dalam keadaan susah. Waardoor hij eigenlijk andere mensen die het moeilijk hadden niet wilde helpen. Dengar baik-baik, En luister goed. jangan kita merasa bangga kalau kita tidak jahat. Dus wees niet trots als jij geen gemene dingen doet. Tapi baik juga tidak. Maar als je ook geen goede dingen doet. Artinya memang kita nggak berbuat kejahatan, Met andere woorden, we doen weliswaar geen gemene of wrede dingen. tapi kita juga nggak berbuat baik.
maar wij doen ook geen goede dingen. Karena itu gunakan kesempatan untuk menolong Lazarus yang ada di sekitar. Dus daarom gebruik de tijd om Lazarus van deze tijd te helpen. Artinya ada orang-orang yang membutuhkan pertolongan kita, saudara. Met andere woorden, er zijn mensen die ons hulp nodig hebben. Mungkin kita nggak kaya, Misschien zijn we niet rijk. Pak Pendeta, hidup saya pas-pasan. Misschien zegt u ja, meneer de voorganger, mijn leven is ook maar net aan. Tapi kalau Roh Kudus berbicara beri, Maar als de Heilige Geest zegt geef, jangan kita tahan. hou het niet voor jezelf, hou het niet tegen. Saat kita beri, Want op het moment dat we geven, ingat tadi Tuhan muliakan kita. Tuhan sudah siapkan yang lebih banyak buat kita. net hebben we gelezen, de Heer brengt ons in ere en de Heer heeft zelfs al meer voorbereid voor ons. Alkitab kadang beri maka akan diberi. En de Bijbel zegt ook geef, dan zult u ook gegeven worden. Yo, mau sadar, Dus bent u zich daarvan bewust. jangan terlambat untuk berbuat baik. Dus niet te laat zijn in het goede dingen doen. Orang kaya tidak menggunakan kesempatan untuk menolong Lazarus, malah biarkan dia terus menderita sampai mati. Dus deze rijke man, die hielp helemaal die Lazarus geen enkele keer, zelfs totdat hij doodging. Coba Dina, Yakobus 4 ayat 17. Jakobus 4, Jangan kaget ya dengar ayat ini atau baca ayat ini ya. dus wees niet... Mungkin belum pernah baca kayak Yakobus 4 ayat 17, benar nggak ya? Coba, saya mau tunggu dulu, benar nggak? Tuh, benar, jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Tuh. Dus uit Jakobus 2, vers 4. Empat. Jakobus 4, vers 17 luidt als volgt. Als iemand dan weet goed te doen en het niet doet, is het hem tot zonde. Ini bukan kata pendeta Ricky Pinotron, Alkitab yang bilang. Dit zegt dus niet broeder Ricky Pinotron, maar de Bijbel zegt dit. Jika engkau tahu bagaimana harus berbuat baik, tapi engkau tidak melakukannya, engkau berdosa. Dus als iemand dan weet goed te doen en het niet doet, is het hem tot zonde. Jadi dosa itu bukan hanya membunuh, berzina, menentang kehendak Tuhan, Dus een zonde, menentang Tuhan. dus een zonde is niet alleen maar overspel plegen of moorden of tegen de Heer ingaan. Tapi Alkitab katakan, Maar de Bijbel zegt, kalau saudara tahu bagaimana berbuat baik, als iemand dan weet goed te doen tapi engkau tidak melakukannya, en het niet doet, itu dibilang apa? wat wordt dat genoemd? Berdosa. Dat wordt tot een zonde genoemd. Berdosa. Een zonde. Ngeri ya. Heel erg eng, hè? Aduh, kita udah pas-pasan. Ja, wij leven al net aan. Apalagi tinggal di Belanda, Pak. Aduh. En met name in Nederland, broeder. Aduh. Susah. Het is moeilijk. Mesti bayar ini, bayar itu, bayar ini, bayar We itu. moeten dit betalen, dat betalen. Tapi kalau kita beli ini, beli itu, beli ini, beli itu bisa. Maar wij kunnen wel dit kopen en dat kopen, dat wel. Bisa jalan-jalan kotek, oh bisa. We kunnen ook plezier maken. Tapi begitu pekerjaan Tuhan, tunggu siapa yang paling kaya ya di sini siapa ya? Biar dia aja yang kasih. Maar als het werk van de Heer betreft, wachten we even op elkaar en vragen wij van wie is de rijkste Heer. Jadi kalau saya mau konklusikan, Dus als ik mag maaf ya, concluderen, maaf jangan tersinggung. wees niet beledigd. Orang pelit itu Iemand die gierig is, dikategorikan berdosa. iemand die gierig is eigenlijk een zondaar. Orang yang perhitungan berdosa. Dus iemand die berekenend is ook een zondaar. Karena apa? Orang pelit dia tahu berbuat baik, dia tahu dia bisa beri, tapi dia tidak melakukan. Alkitab kategorikan berdosa. Want als iemand gierig is en hij weet eigenlijk van zichzelf dat hij het heeft, maar wil niet geven, ja, dan is het een zonde. Hoi, bertobat! Dus bekeert u. Makanya saya tutup sini kalau nggak kekencengan. Bertobat. Dus daarom bekeert u. Nanti kita terlambat loh Anders zijn we te laat. untuk berbuat baik. Zijn we te laat om goede dingen te doen. Saudara dan saya ditempatkan di dunia ini ada maksud Tuhan. Dus u en ik, we zijn hier geplaatst op de wereld met de bedoeling van God. Karena Tuhan punya tujuan. Want God heeft een doel. Kenapa engkau ada di dunia, bahkan taruh di Belanda lagi. God heeft een doel waarom u hier in Nederland bent.
Bagaimana kita susahnya waktu kita mau datang ke Belanda. Dus hoe moeilijk was het om naar Nederland te kunnen komen? Heel moeilijk. Bahkan sekarang Perdana Menteri yang baru mungkin lebih susah lagi. En zelfs nu met de minister-president wordt het nog moeilijker gemaakt. Tapi saudara sudah ada di sini. Maar u bent al hier, Sudah dapat pekerjaan. u heeft al werk, Sudah berjodoh. u heeft al een partner, Haleluya, dapat anak, dapat cucu. u heeft al kinderen en u heeft al kleinkinderen. Oh, begitu ada sesuatu, ada saudara kita, teman kita, rekan kita yang perlu pertolongan. Tunggu dulu ya, kamu mau kerja keras ini soalnya. Gitu. Maar als iemand hulp nodig heeft van u, zegt nee, wacht even, ik heb hier heel hard voor gewerkt. Ini hak saya, uang buat saya, gua kerja mati-mati. Want dit is mijn recht, ik heb hier keihard voor gewerkt. Bahkan suami istri bilang, waduh, ini your money is my money. De man en vrouw zeggen zelfs tegen elkaar, ja, your money is your money, my But my money. money is my money. Do not touch. Dus niet aankomen. Tuhan tidak sembarangan menempatkan kalian di dunia ini, khususnya di Belanda. Dus de Heer heeft jullie niet zomaar op deze wereld en met name in Nederland geplaatst. Untuk mengambil bagian dalam pelayanan kasih. Dus jullie moeten deelnemen in de bediening van liefde. Jangan hanya bicara I love you, tapi kita tidak buktikan, kita tidak lakukan. Dus niet alleen maar zeggen I love you, maar we bewijzen het niet. Saudara dan saya harus sadar, Dus u en ik, wij moeten ons van bewust kita zijn. menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk menolong orang-orang yang lemah dan kekurangan. We zijn eigenlijk de verlengde hand van de Heer om anderen te helpen. Kita menjadi perpanjangan Tuhan untuk jadi berkat bagi orang lain. Dus we zijn eigenlijk het verlengende hand van Why? om anderen te helpen. Karena engkau sudah diberkati. Waarom? Omdat jullie al gezegend zijn. Tuh nggak ada yang bilang amin, cuma satu doang. Amen. Kita sudah diberkati, masa kita nggak mau jadi berkat? Dus we zijn al gezegend, dus waarom willen we niet zegend zijn? Kita dipanggil Tuhan untuk menjadi alatnya. We zijn geroepen tot de Heer om zijn middel te zijn. Belas kasihan itu adalah kasih yang dalam tindakan. En ook medelijden, dat is eigenlijk, apa betekent dat? Kasih dalam tindakan. Dus eigenlijk een Jadi, liefde. belas kasihan itu. Ja, dus eigenlijk een daad van liefde. Iya. Dus barmhartigheid. Jadi is jangan eigenlijk cuma een daad van bilang liefde. begitu ada saudara, teman atau siapapun anak Tuhan membantu dalam kesusahan terus udah kasihan ya, kasihan. Ya kita doakan saja deh ya. Dat welke van kennen. Dat welke van kennen. Bang Fatih. Dus als iemand met dus als iemand moeilijkheden heeft, ga niet alleen maar zeggen, oh zielig, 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 maar help hem. Jadi artinya tiap hari ke Fatih terus nih ya. Ja. Tuh kan enggak. Jadi bilang bawa ke Fatih. Waktu ajal tiba, ajal waktu mati, Oh, dus als de dood komt, tidak ada kesempatan lagi untuk menjadi berkat atau berbuat baik. dus als eenmaal de dood komt, ja, dan heb je geen kans meer om iets goeds te doen. Itu sebabnya jadilah orang-orang yang penuh belas kasih. Dus daarom is iemand vol met barmhartigheid, Berbuat baik, goede daad doen dan menjadi berkat selama masih kita bernafas. en wees een zegen zolang u nog ademt. Yang ketujuh, Zevende punt. terima kasih Johanto. Nyimak. Yang keempat, Vierde punt. terlambat bersaksi. Te laat in getuigenis geven. Seandainya sewaktu masih hidup, Stelt u zich voor toen u nog leefde. orang kaya tadi bersaksi kepada keluarganya, kepada famili, teman-temannya. Of stelt u zich voor dat die rijke man toen hij nog leefde een getuigenis gaf aan zijn familie of aan zijn vrienden. Helaas, pinakas terlambat. Maar helaas pindakaas, voor hem was dat te laat. Dia setiap hari menikmati kemewahan, bersukaria dalam kemewahan. Dus elke dag had hij plezier, genoot hij van zijn welzijn en rijkdom. Tidak ada kesempatan dia bersaksi bagaimana dia bisa kaya. En Karena Tuhan. geen tijd gehad, gelegenheid gehad om te getuigen over de goedheid van de Heer. Dengar baik-baik. Luister goed. Kalian tidak perlu tamat sekolah tinggi teologi ya, untuk bersaksi. Jullie hoeven geen hogere theologische school te doen om getuigenis te kunnen geven. Yang diperlukan hanya semangat dan sukacita untuk bersaksi.
Maar het enige wat je nodig hebt om getuigenis te geven is enthousiasme. Saya nggak pernah lihat ijazah yang mengatakan telah lulus karena dia bersaksi. Nggak pernah. Ik heb nooit een diploma gezien waarop staat hij is geslaagd omdat hij getuigenis heeft gegeven. Artinya nggak perlu sekolah tinggi teologi kalau untuk kita mau bersaksi. Dus met andere woorden, u hoeft niet naar een hoge theologische school te gaan als u wilt Yang getuigen. diperlukan adalah semangat dan sukacita untuk bersaksi, menceritakan kebaikan Tuhan. Het enige wat nodig is enthousiasme en blijdschap om te getuigen over de goedheid van Dengar, God. pertobatan seseorang atau pertobatan kita bukan karena ilmu kita. En luister goed, als iemand tot bekering komt, komt niet door onze kunde, Bukan karena kepintaran kita maka kita bertobat. en het komt ook niet door onze intelligentie, waardoor wij bekeerd zijn. Bahkan karya Roh Kudus lah Maar het is het werk van de Heilige Geest. yang buat kita bertobat, dan karya Roh Kudus yang buat kita juga bersaksi kepada orang lain. Het is het werk van de Heilige Geest dat wij ons bekeren en ook getuigen aan anderen. Bahkan melalui kesaksian kita, En juist door onze getuigenis banyak orang akan bertobat. zullen heel veel mensen gaan bekeren. Karena banyak orang di luar sana belum dengar tentang Yesus. Want buiten zijn er een heleboel mensen die niet over Jezus weten. Dan kalau kita tidak pakai kesempatan ini, maka kita akan menyesal. En als we deze kans dus niet gebruiken, dan zullen we spijt krijgen. Coba ingat-ingat, sudahkah kita menceritakan tentang Yesus kepada orang lain, kepada saudara kita atau kepada teman? Udah? Dus gedenkt u zich goed? Heeft u ooit al getuigenis gegeven of verteld over Jezus aan uw vrienden of familie? Tuhan mau bahwa kita bersaksi, kan dibilang menjadi saksiku di Yerusalem, Yudea, Samaria sampai ujung bumi. Want God wil graag dat wij getuigen worden van Hem in Jeruzalem, Judea, Samaria en einde de wereld. Apa bedanya bersaksi dan menjadi saksi? Wat is het verschil tussen getuigenis geven en getuige zijn? Waktu kita bersaksi saat kita lagi ada kayak gini beribadah atau berkumpul dalam cell group, main fellowship gitu ya. Dus als we getuigenis geven, dan zitten we zoals hier bij elkaar of bij de mannenheim of bij de celgroep. Lalu kita mulai menceritakan perjumpaan kita, pengalaman kita dengan Tuhan. Haleluya, apalagi kalau kita disembuhkan, kita diberkati, itu kita bersaksi. En dan vertellen we over hoe wij de Heer ontmoet hebben, hoe Hij ons genas, hoe Hij ons zegent. Dat is een getuigenis geven. Tapi kalau untuk menjadi saksi, Maar om een getuige te zijn of itu te worden, adalah menunjukkan kehidupan kita. dat spreekt over ons leven laten zien. Baik kita sedang bekerja, Of we op het werk zijn, di rumah, of thuis, atau dimanapun kita berada. of waar we ook zijn. Kita menjadi saksinya Tuhan. Wij zijn de getuigen van de Heer. Bagaimana? Makanya hidup itu harus berbuah, saudara. Waardoor? Doordat ons leven vrucht Karena draagt. itu kehidupan untuk memuliakan nama Tuhan. Want het leven dat vrucht draagt is te eer en glorie van de Heer. Ada banyak orang pandai bersaksi, Er zijn mensen die goed zijn in getuigenis geven. Echt mooie woorden ook. tapi hidupnya tidak menjadi kesaksian. Maar hun leven zelf is geen getuigenis. Dia bisa bersaksi, Dus hij kan getuigenis geven. tapi sampai di luar sana Maar daarbuiten, ketemu di pub mabuk-mabuk, ngerokok, judi. Habis itu minggu bersaksi malah memuji Tuhan. buiten leven ze in de pub dronken. Maar ondertussen gaan ze ook naar de kerk en zondag de getuigenis geven. Orang yang hidupnya jadi saksi pasti dia bersaksi. Dus iemand wiens leven een getuigenis is, geeft zeker ook een getuigenis. Jadi itu sebabnya orang bersaksi belum tentu hidupnya menjadi kesaksian. Dus daarom iemand die getuigenis geeft, wil nog niet zeggen dat zijn leven ook eigenlijk een Dengar getuigenis baik-baik. is. Orang tuh harus istilahnya taruhlah kita harus membuat itu orang lain kagum akan Yesus, bukan kesaksian kita. Dus met andere woorden, wij moeten eigenlijk ervoor zorgen dat anderen verwonderd raken over wie Jezus is en niet wie wij zijn. Waktu engkau disembuhkan, siapa yang sembuhkan? Kan Yesus. Want als u genezen bent, wie heeft u genezen? Jezus. Itu orang sampai kagum. Dus die persoon moet in verwondering staan. Tapi dia tahu nggak, bukan hanya kita bersaksi pandai ngomong, tapi dia lihat kehidupan kita juga dong. Maar die persoon is niet alleen maar verwonderd vanwege onze getuigenis, maar ook hoe wij ons leven leiden. Artinya, ini bisa dua-duanya Bu.
Dari perkataan kita, pembicaraan kita, maupun kelakuan tindakan kita itu harus sinkron sama. Dus met andere woorden, onze doen en laten en wat wij zeggen moet het synchroon lopen. Selama jantung masih berdegup, berdetak. Dus zolang het hart nog klopt, Bukan berdebar-debar ya, tapi masih berdetak. dus zolang ons hart nog klopt, Kalau berdebar-debar waktu Yuyun ketemu Hiro dia berdebar-debar. hou waken. Tuh, ya itu namanya berdebar-debar. Belum kenal kita. Kan gue ngalamin kayak kamu nggak tahu aja sih kan. Lebih baik kamunya jadi contoh. Ja, Selama jantung masih berdetak, dus zolang het hart nog klopt, waduh kalau udah mulai itu langsung ngurangin. Waktu ketemu gimana? Gue nggak berdebar-debar tuh, gue malah ketakutan. Selama jantung masih berdetak, dus zolang het hart nog klopt, belum terlambat untuk bersaksi. is het nog niet te laat om een getuigenis te Dan geven. belum terlambat untuk menjadi saksinya. En het is ook nog niet te laat om een getuigenis te worden. Sehingga tidak ada lagi penyesalan dalam hidup karena sudah melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Zodat je geen spijt hebt in je leven omdat je het gedaan hebt wat God wil. Makanya saya heran waktu ATM 2 minggu lalu Dus daarom verbaasde mij ATM-dienst 2 weken geleden. diberi kesempatan untuk bersaksi waktu itu. Ik had jullie de kans gegeven om een getuigenis te geven. Dari sekian banyak, Van hanya zoveel 2 mensen orang yang melden bersaksi. Coba. hebben maar 2 mensen zich gemeld om een getuigenis te Lalu geven. saya pikir-pikir, saya rasa Dus toen dacht ik denk misschien, ik voel, Tuhan bingung. misschien is de Heer ook Karena verbaasd. ada kalian suka bikin bingung Tuhan. Soms maken jullie ook de Heer in de war. Tuhan bingungnya, ini anak-anakku sudah aku berkati, sudah ditolong, sudah disembuhkan, bahkan diselamatkan. Misschien denkt God wel, dit zijn mijn kinderen, ik heb hen al geholpen, ik heb hen al genezen, ik heb hen zelfs ook al gered. Tapi kok nggak ada yang mau bersaksi tentang aku ya? Maar niemand wil getuigenis geven over. Bagaimana aku selamatkan dia, bagaimana aku sembuhkan dia, bagaimana aku tolong dia, aku berkati dia. Kenapa nggak ada ya? Over hoe ik hem gered heb, over hoe ik hem genezen heb, of geholpen of gezegend heb. Tapi Tuhan bingung. Maar God is in de war. Tapi ketemu jawabannya. Maar het antwoord heb ik gevonden. Mungkin dia nggak mau bersaksi karena hidupnya belum menjadi kesaksian. Misschien wil hij nog geen getuigenis geven omdat zijn leven nog geen getuigenis Dia is. sadar, dia tahu gue masih hidup dalam dunia. Nanti gue bersaksi, dibilang munafik. Ya bisa jadi. Misschien denken mensen, maar ik leef nog in de wereld en als ik dadelijk een getuigenis geef, denken ze dat ik Saya cuma schijnheilig ben. katakan, kembalilah ke jalan yang benar. Dan wil ik alleen maar zeggen, ga dan weer het juiste pad op, Sebelum terlambat, voordat het te laat is. kita untuk menjadi saksinya Tuhan. Laten we getuigenis zijn van de Heer. Yang terakhir, yang kelima. Aduh, En laatste saya pikir punt. ada 9. Vijfde punt. Ini 4 aja udah bingung, tambah 5 lagi, lebih bingung lagi kita kan. Dus vijfde punt, Nah ini, terlambat percaya pada Yesus. te laat in het geloven in Jezus. Oh enggak dong, saya udah terima Yesus, saya percaya Tuhan Yesus dong. Nee, zeg je dan, ik geloof al in de Heer Jezus, ik accepteer de Heer Jezus al. Saya cuma mau ingatkan, Maar ik wil alleen maar jangan gedenken, kita sia-siakan kesempatan untuk percaya Yesus. maak goed gebruik van dat u Jezus kent. Karena keselamatan yang kekal hanya ada di dalam Dia. Want eeuwigheid en redding is alleen maar in Hem. Dan saya percaya setiap kita yang hadir di sini maupun melalui online, En ik geloof ook iedereen die hier is, of online, itu sudah percaya Yesus. iedereen gelooft hier al in Jezus. Tapi saya mau ajak saudara, Maar ik wil jullie meenemen. tolong ingat baik-baik. Luister goed of gedenk goed. Tanyakan pada diri kita masing-masing. Vraag bij jezelf af, Apakah kita masih sampai saat ini betul-betul percaya Yesus? geloven we tot nu toe echt nog steeds in de Heer Jezus? Dulu kita mungkin percaya Yesus 10 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu. Misschien 10 jaar geleden geloofden wij in Jezus. Tapi bagaimana dengan sekarang? Maar hoe zit het nu? Bagaimana dengan sekarang? Dus hoe zit het nu? Oh, saya masih percaya Pak. Yang benar, jujur. Ik geloof nog steeds zo, broeder. Echt waar, wees eerlijk. Kalau engkau masih ragu-ragu, berarti udah gak percaya Yesus. Want als u twijfels heeft, dan gelooft u eigenlijk niet meer in Jezus. Begitu ada masalah datang, kita mulai ragu nih, Tuhan jawab gak, Tuhan jawab gak, Tuhan.
ragu-ragu. Want als je een probleem krijgt en je gaat twijfelen, gaat de Heer mij antwoorden, ja of nee, dan twijfel je. Dulu waktu kita percaya Yesus masih semangat, berkobar-kobar, berapi-api. Sekarang masih semangat, masih berapi-api, masih berkobar-kobar. Nou, vroeger Nou. van Jezus was je vuur en vlam voor Jezus, nu nog steeds. Kita harus sadar bahwa kita adalah makhluk yang terbatas, Dus wij moeten ons van bewust zijn, we zijn de wezens die beperkt zijn, penuh kelemahan. vol met zwakheden ook. Tidak lepas dari dosa itu, tidak berbuat baik aja udah dibilang dosa. En we zijn niet vrijgewaard van zonde, want als je zelfs geen goede dingen doet, ben je een zondaar. Sebaik apapun kita, Dus hoe goed wij ook zijn, sehebat apapun kita, hoe geweldig wij ook zijn, kita tidak mungkin bisa menyelamatkan diri sendiri. wij kunnen onszelf niet redden, dat is niet mogelijk. Tapi seburuk apapun kita, Maar hoe slecht wij ook zijn, Yesus mampu menyelamatkan. Jezus is bij machten om ons te redden. Dan Yesus mampu mengampuni kita. En Jezus is bij machten om ons te Jangan vergeven. terlambat. Wees niet te laat. Orang kaya itu mungkin menunda-nunda untuk percaya pada Yesus. Die rijke man die had zich misschien iedere keer uitgesteld om in Jezus te geloven. Dengar, Luister. mungkin di neraka bukan banyak orang yang tidak percaya Yesus yang ada di neraka. Misschien in de hel zijn er niet zoveel mensen die niet in Jezus geloven. Melainkan yang menunda percaya pada Yesus. Maar eigenlijk meer mensen die zich uitstellen om in Jezus te geloven. Itu sebabnya hargai waktu sebaik-baik mungkin. Dus daarom gebruik en waardeer ook de tijd die u heeft heel Karena goed. keterlambatan inilah Want juist deze te laat zijn, yang tidak bisa diperbaiki. dit soort te laat zijn, kan je niet Terlambat verbeteren. percaya pada Yesus Als je te laat bent in geloven in atau Jezus, mempercayakan hidup kita pada Tuhan. of te laat zijn in het toevertrouwen van ons leven in Jezus, Terlambat untuk bersaksi, en te laat zijn in getuigenis te geven, terlambat untuk berbuat baik, en te laat zijn in de goede daden te doen, terlambat untuk berseru, en te laat zijn in het uitschreeuwen, dan terlambat untuk beribadah dan melayani Tuhan. en te laat zijn in de eredienst houden en de Heer dienen. Dan keterlambatan ini sangat fatal. En dit soort te laat zijn, die zijn fataal. Kalau sudah nanti kita dipanggil Tuhan, Want als we straks eenmaal geroepen zijn tot de Heer, tidak bisa diperbaiki lagi. kun je eigenlijk niks meer aan veranderen. Tidak bisa berseru, Je kan niet meer uitschreeuwen, tidak bisa bersaksi, je kan niet meer getuigenis tidak geven, bisa melayani, je kan niet meer dienen, tidak bisa beribadah. en je kan niet meer een eredienst houden. Dan bagaimana mau percaya Yesus sudah sampai di atas sana. Hoe kan je dan in Jezus geloven als je eenmaal al daar bent? Jadi jangan terlambat Dus wees niet te laat. untuk beribadah dan berseru kepada Tuhan. Dus wees niet te laat in eredienst houden en hem te dienen en tot hem uit te schreeuwen. Jangan terlambat berbuat baik dan menjadi saksi. En wees niet te laat om goede daden te doen en een getuigenis te geven. Terutama En allereerst, sekali Yesus, tetap Yesus. één Jezus, voor altijd Jezus. Kita mau angkat satu pujian, Laten we een lied zingen. penolong yang setia. Ya toh, tahu ya penolong yang setia. Karena pertolongan Tuhan nggak pernah terlambat tuh. Halo, pertolongan Tuhan nggak pernah terlambat. Een liedje van de trouwe helper. Want de hulp van de Heer is nooit te laat. Dan saya berdoa, En ik bid, kiranya Roh Kudus menolong, mogen de Heilige Geest helpen membaharui hati dan pikiran kita, ons hart en gedachten te vernieuwen. supaya tidak terlambat, Zodat wij niet te laat zijn. tidak menyia-nyiakan pengorbanan Tuhan. En het offer van de Heer niet nutteloos maken. Kita menghargai setiap kesempatan yang berlaku. En dat we ook waarderen elke gelegenheid die God ons geeft. Dengar baik-baik. Luister goed. Tahun ini adalah tahun renewal, Dit jaar is het jaar van vernieuwing. pembaharuan. Van vernieuwing. Kita minta sama Tuhan pikiran dan hati kita baru. En vraag aan de Heer om ons hart en gedachten te vernieuwen. Supaya jangan sampai kita terlambat, Zodat we niet te laat zijn. terlambat kereta. Niet te laat zijn voor de trein. Ini saya mau kasih tahu saudara ya. En dit wil ik jullie doorgeven. Tahun ini adalah tahun pembaruan renewal. Dit jaar is het jaar van de vernieuwing. Masih ada berapa bulan kita akan mengakhiri tahun ini. Er zijn nog een paar maanden voordat wij dit jaar eindigen. Kalau kita tidak mau diperbarui, En als we niet vernieuwd willen worden, pikiran kita, onze gedachten hati kita, en ons hart, maka kita akan terlambat. dan zullen we te laat zijn. Karena nanti tahun depan, Want volgende maand, 2025, of volgend jaar 2025, mungkin bukan renewal lagi,
Misschien is het geen vernieuwing meer, Pernyataan Tuhan hal lain lagi. maar heeft God andere plannen. Sementara di tahun ini ada kesempatan untuk diperbarui. Terwijl in dit jaar is er tijd voor vernieuwing. But this is your choice. Maar het is uw keuze. Kalau kita tidak mau diperbarui, Als wij niet vernieuwd willen worden, Tuhan tak bawa tahun depan hal yang lain, maka kita harus baru tahun depan kita mau diperbarui. Terlambat sudah. en God wil ons volgend jaar naar iets anders brengen, maar we willen vernieuwd worden, zijn we eigenlijk te laat. Saat ku berjalan, kasihmu adalah jalan. Mari kita sambil berdiri. Aku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, takut hilang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Kita nyanyikan dengan seluruh hati kita. Saat ku berjalan, Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, takut bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. jemaat yang dikasih Tuhan. Tuhan tidak pernah terlambat menolong kita. De gemeente van de Heer is nooit te laat in ons helpen. Karena firman Tuhan berkata, Want Gods woord zegt, semua itu indah pada waktu. dat alles is mooi op zijn tijd. Jadi kayaknya kita berpikir bahwa Tuhan gak menolong kita, padahal Tuhan sedang persiapkan pertolongannya. Dus als wij denken, het lijkt alsof God ons niet helpt, terwijl God eigenlijk al voorbereidingen Tuhan sudah sediakan pertolongannya. En hij heeft eigenlijk al de voorbereidingen voor Dan zijn hulp al dia klaar. tidak pernah terlambat kalau mau menolong kita. En hij is nooit te laat als hij ons wilt helpen. Dia tidak pernah terlambat kalau mau memberkati kita. Hij is nooit te laat als hij ons wilt zegenen. Tuhan hanya ingin lihat hati kita. Maar God wil alleen maar ons hart zien. Apakah kau sungguh-sungguh selama ini Ben je echt serieus tot nu toe? kau sungguh-sungguh percaya pada kuasaku? Geloof je serieus in mijn kracht, wil hij zien. Coba kita ingat-ingat kembali. Dus denk eens goed na. Sudah berapa lama kita hidup dalam dunia ini? Hoe lang leven we al op deze aarde? Coba kalau kalian bikin listnya, En als jullie een lijst maken, ada berapa banyak pertolongan Tuhan yang Tuhan sudah lakukan pada Anda? hoe vaak heeft God u al geholpen in uw leven? Masalah masalah ini kau masih tetap tidak percaya pada Tuhan. En dan geloof je dan nog steeds niet in de Heer, dat hij je helpt. Kau harus tetap percaya pada Tuhan. Maar jullie moeten blijven geloven. Bahwa Tuhan sanggup memulihkan
Tuhan sanggup melakukan hal yang dahsyat dan luar biasa. God is bij machten om te herstellen en God is bij machten om overweldigende dingen te doen. Itu bagiannya Tuhan. Dat is het deel van God. Tapi ada bagian kita. Maar wij hebben ook een deel. Jangan sampai kita terlambat Laten we niet te laat zijn, seperti orang kaya tadi. zoals die rijke man. Dia terlambat dalam segala-galanya. Hij was in alles te laat. Dia hanya mementingkan dirinya sendiri. Gaya hidupnya hanya kepentingan dirinya sendiri. Hij deed alleen maar dingen die hij zelf belangrijk vond. Mungkin dia orang percaya, Misschien was hij wel gelovige, tapi dia terlambat percaya pada Yesus maar hij was te laat in het geloven in Jezus. untuk mempercayakan hidupnya kepada Yesus. Om zijn leven toe te vertrouwen aan Jezus. Makanya saat dia udah mati baru dia berseru pada Tuhan. En daarom, toen hij eenmaal dood was, kon hij pas uitroepen tot God. Jangan kita terlambat berseru. Dus laten we niet te laat zijn het uitroepen. Jangan kita terlambat beribadah dan melayani Tuhan. En laten we niet te laat zijn in de eredienst houden en dienen. Ibadah dan melayani Tuhan bukan hanya di gereja, En het is niet alleen maar in de kerk als wij de Heer dienen of eredienst houden. saat kita memuliakan nama Tuhan itulah ibadah kita dan pelayanan kita. Op het moment dat wij de Heer verheerlijken, dat is ons eredienst. Saat kita menjadi saksi Tuhan itulah ibadah dan pelayanan. En wanneer wij getuigen zijn van de Heer, dat is onze eredienst. Tuhan, saat ini kami mau datang dengan segala kerendahan hati kami. Heer, op dit moment willen we in alle nederigheid tot u komen. Engkau sudah berbicara kepada kami. U heeft ook tot ons gesproken. Bahkan ini jawaban bagi kami. En dit is zelfs een antwoord voor ons. Atau mungkin sebagian kami satu teguran. Of voor ons zelfs, een paar voor ons zelfs een Terima vermaning. kasih Tuhan kalau Engkau tegur aku hari ini. Dank u wel, Heer, als u mij vandaag vermaant. Supaya aku sadar. Zodat u mij van bewust bent. Supaya aku jangan sampai terlambat Tuhan. Zodat ik niet te laat ben, Heer. Selama aku masih hidup, masih bernafas, masih ada dalam dunia ini. Want zolang ik nog geleef en zolang ik nog adem hier op aarde, Aku tidak mau terlambat lagi. wil ik niet meer te laat zijn. Tapi biarlah aku Tuhan menepati janji-janjiku kepada Engkau yang dulu pernah aku jadikan. Maar Heer, laat ik mijn beloftes die ik gemaakt heb, laat ik die waarmaken. Terlebih untuk menyenangkan hatimu. En ook te meer om uw hart te Terima verblijen. kasih Tuhan. Yang terbaik bagiku, kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Kita beri tepuk tangan untuk Tuhan. Haleluya. Bapa dalam surga, Vader in de hemel, Bapa berdoa untuk jemaatmu yang hadir saat ini di tempat ini maupun melalui online. uw dienst net bidt voor uw gemeente die hier zijn of online. Berkati mereka, Zegen hen, berkati usaha mereka, zegen hun zaak, berkati pekerjaan mereka, zegen hun werk, berkati studi atau pendidikan mereka, zegen hun studie of opleiding. berkati kota di mana mereka tinggal, En zegen de stad waarin zij wonen. berkati keluar masuknya mereka, Zegen hun komen en gaan. berkati lumbung-lumbung mereka, Zegen hun schuren. berkati keluarga mereka masing-masing, Zegen ieders familie. berkati rumah tangga mereka masing-masing, En zegen ieders gezinsleven. berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi.
En zegen ook ieders persoonlijk leven. Janji-Mu Tuhan, Uw belofte, Heer. kalau mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala perintah-Mu dan kehendak-Mu, Wanneer zij ernstig al uw wetten en geboden doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus tidak akan turun. dan zult u hen doen opgaan en nooit neergaan. Dan Kau jadikan mereka generasi kepala tidak bernaik. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer. pulanglah dengan damai sejahtera. Ga heen in de vrede van de Heer. Terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa En van deze buitengewone overweldigende zegen van de Heer. dengan mengangkat kedua tangan kita. Door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn zoon Jezus Christus. dan kepenuhan pada Roh Kudus. En door de volheid van de Heilige Dan kita Geest. sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn gemeente menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama dengan Dia. En om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Amen. Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Anugerah-Mu semua karena anugerah-Mu, bukan karena kekuatanku. Kasih dan sayang-Mu sumber kekuatan bagiku. Kasih dan sayang-Mu sumber kekuatan bagiku. Sampai minggu depan, tetap semangat. Amin. Masuk ke dalam hidupku dengan penuh pujian, bersuka di akhirat, kami bersama